Bekkunore juju ar pattoro turo, aro ekko nuo video-t. Te ibet olode trade longotte Forex-ot mor 182 dollar elak, te mui swing trade gorongotte aide. Te mor iyot trade lobar reason-an hodong. Iyan SL-un hebatte jiye guri di, te SL-un idu eboredi SL-un heburi agey, te toledi icche red candle baneye. Te iyot mui ekko structure baneyonge aide SL-un iye guri di tebak. Te ibe poredi ibe breakout toledi gurile iyot mui entry lomme gurinei ekkan iye baneyonge aide. Te iyot entry oye mor. Iyot entry oye. Te target obode mor idu song aide. 1:4 target obode aide. Te dega jok hi oi. Te SL-o mui bej dibe candle-o iyot try mede SL-o. Dibe candle-o iyot. SL mor hele hebode. SL obode idu 30 dollar. SL 30 dollar, te target 60 dollar. Dega jok SL-o hoi na target-tan complete oi. Te iyot olode swing trade longotte aide. Ette bile iyot SL power ekkuno SL icche dede iyot. Te iyottun breakout gocche resistance lobar sombhabona thai. Dega jok hi oi. Te icche prothom first trade-to ole ibe mor. Target idu. Total tinno trade lom, tinnottun hoibe laban dega jok. Video bo gom lagile like guri diba, jodi gom no lage oi dislike guri diba, ar jodi o gom lagede aro subscribe guri diba de aide. Iyot SL odon, SL-un iyot odon. Te hitte bili SL iyot odon. Iyen ekko iye dong. Iyottun bar bar buy ejer, iyottun bar bar buy ejer de. Iyottun buy ecche, iyottun buy ecche, iyottun buy ecche. Te toledi SL dedon. Toledi SL or de. Te ei SL-un hebatte aro iyot red candle obar sombhabona agede ai. Video bo gom lagile like guri diba begun lok. Te tumi jodi sigibar sode oi, iyottun sigi pariba. Te tumi jodi Forex-ot jodi trade gorode oi, description-o tole link-an age, Sensex iya Exness-ot iya link-an, ei siyottun tumi trade guri pariba de ai de. SL hele obode target agede 61 dollar, SL obode 30 dollar. Target complete oi na SL hai dega jok. Target-tan complete or. Aro ibe red candle ole target complete oi jebo. Aro 33 dollar lab solette aide. 47. Iyen mone horotte target complete oye, target complete noi. Iyot ekkan green candle line agede noi, jodokkon se green candle, nijo ei line-o jodokkon idu song noi jai, sodokkon song complete no obode aide. Idu song aguribo. Minimum candle-o idu song aguribo. Te target-tan complete obar sombhabona obode aide. Mui SL-o, ei SL-o mui hunting guri guri jem labot. 20 dollar, 25 dollar, 20 dollar song modified gorong de. Ei SL lo mui modified gocchonge ai. Uguredi gele goyo mor 20 dollar lab tebo de ai de. Ei siyen ai. Uguredi gele goyo 20 dollar lab tebo. 20 dollar lab oye, ette bele iyottun uguredi jeyegoi. Te senette SL hunting, SL un iya market ani emon bhabe gore mane hi hom, senette mane SL un iye gora porede ai de. Te mui arekko trade lo parong iyottun. Mui iyottun arekko trade lom. Market an jodi idu jadi oi, ekko trade lom ai de. Mor iyen target complete oye. Iyen complete oye. Te iyottun arekko trade lom ai. Jekke long sekke degem, ekkana video post gorong ai de. Te iyot dibe trade loyong de. Mui se psychology an bojodong trade loyonge, karon iyot ikkunu face gocchong aro iyot ikkunu loyonge ai de. Psychology an bojodong tomare. Iyot ikko trade loyonge olode buy ette ette jodi big candle ejede oi, selling ejegoi, iyot siyotte trade loyong. Te iyot ikkunu trade loyonge, ei toledi SL otte, SL agonne. Ei toledi iyot SL agonne iyot. Ei se SL un hebatte market ani ingine ebo. Te uguredi gele jebode ai de, ei senette iyot trade loyonge. Te ikko loss soler, ikko lab soler. Te video ekkan aro ekka post goron, jekkene target an complete obo sekkene dem. Ete bele video nole lab o jebo godi ai. Iya lamba o jebo godi ai de. Te totally tinno trade lomme ai de. Dibe ikko do lo puriyong, aro iyot ikko soler, aro iyot ikko soler. Iyot loss soler, iyot lab soler. Iyot breakout gurile, ekkere breakout jodi gorede oi, jot gurinei toledi ejebogoi market an. Breakout gocche, ekkuno sedak, sedago breakout gocche do. Ekkuno breakout gocche o, ejer te noney market an. Te breakout gocche o ejer. Te mui iyen habe, ibe ei lappan togang. Ei lappan 10 dollar lab oye iyot. Te iyen mui close gurim, 60 dollar target. Close gocchong. Te totally digo do 180 dollar loi logic gurinei jodi mane trading ot logic gurinei jodi trade gorode oi, tumi profitable mane complete oi jeba godi ai. Te mor iyot dibe, iyot back to back tinno trade lolung, back to back win oi jelung oi de. Te tumi se paror. Iyot olode tinno trade ibe 7 tarigot loyonge, igun withdraw gocchong. Te iyot ecche tinno trade lolonge, tinno trade. Te ekko 60 dollar, ekko 20 dollar, ekko 30 dollar lab olakke, iya 10 dollar. 10, 70, 80, 90, 90 dollar totally lab mor ecche. Te sigine mane psychology guri guri jodi trade lode oi, tumi trading ot successful oi jeba godi ai. Te arekkan tomare sob somoi mui egili video not bar bar hongor, knowledge lobade, knowledge sigibade, knowledge guribade, bar bar video not hongor. Tenga pije no bakko bebon lok, tenga pije bagile tenga loss onne se. Muiyo tenga pije onek bakkong, prothom prothom jekke sikkong mui mone gorongge no lab ole mor, lab oi jele goi mor ses complete oi jebo godi ai, mane mor target mane hi hom lab ole sagori bolattun bej sai mui. Hintu mui er poredi de bujjonge, hoyek bojor poredi de bujjonge, tenga pije bagile tenga no pai, knowledge o pije bagile knowledge pele, knowledge ano, knowledge tele tenga un gega pije pije ejon. Ei sani oye de ai mode. Te life ot o sani knowledge lobade. Jin sigot, jin lega sigile lega knowledge lo, iye sigile iye knowledge lo. Tumi jodi gome dale lega pora parode oi, lega pora jodi iye gorode oi, ekko do ene sagori mane ekka lega pora parileyo sagori ekkena mane hom. Government o sagori bej di no pare. Hintu government o sagori di no parle hene, hintu knowledge jodi thai de oi, tomare je pai tomare hire guribakke, hire guribakke aide. Te government eyo satte hono knowledge o onujayi bek. Te sani ai. Te video bej dangor obo. Te tinno scalping, i tinno trade lolung, tinno bo ejulung. Te igun 273 dollar, iyenottun mui 100 dollar moton withdraw gurim iyede. Te bekkunore juju ar pattoro toro janei mo video bo iyottun guri dongotte ai. Video like ekkena parile share guri do.